pedwerydd gwersyll yr Urdd yn agor yr wythnos hon, a'r amgylchedd a lles pobl ifanc sy'n bwysig fan hyn, ym mhentre ifan yn Sir Benfro. Oherwydd bod y mas yn y gwlad, signal bach yn gwal, ond mae hwnna'n meddwl taw mae fe'n cyfle i bobl ifanc i diffodd i ffwrdd o bywyd digidol, jyst am cwbl o oriau os maen nhw eisiau, neu cwbl o diwrnodau, a wir ymgysylltu â'i gilydd a gyda natur unwaith eto. Y pwyslais fan hyn yw troi cefn ar y byd digidol, a gweithgareddau fel sesiynau crefft, tyfu bwyd, teithiau cerdded a yoga'n cael eu cynnig. A disgyblion ysgol Brêc yn hoffi'r syniad o fod y myd natur. Hoff iawn o'r ffaith ei fod yn canol natur, a'r ffaith ei fod yn tawel ac yn heddychlon iawn. Ni wedi bod yn creu tannoedd gyda fflint a stil a tosto marshmallows drostyn nhw. Mae efryd llesol beth hwn yn gyfle gwych jyst i fyw bywyd allan o'r sgrin. A beth am goginio yn yr awyr agored? Falle bod i ddim yn dywydd barbecue, ond mae'r cyfle i sterau yma, a'r cyfle i syllu ar y ser ac adrodd chwedle o amgylch y tân. Na, does dim llethrau sgio yma na chert modur, ond y cyfle am hoi o brysurdeb bob dydd yn apelio hefyd.